Salve a tutti ragazzi, sono uno stronzo e parto con mezz'ora di ritardo in game No vabbè, un minuto di ritardo Ops Stavo fumando Perché mi focussano? Cosa gli ho fatto di male? Chi è il Fitz mongoloide che si è buttato nella mischia? Poi è Victor Ho preso qualcuno? No, ho preso solo il minion No Hanno un illaoi Hanno il illaoi Lo sai che la perdiamo? Dove andrà il mio tornado? In faccia Ok Non ce l'avevi neanche poco fa? Ah no, cos'è che avevi poco fa? Nella partita di prima? Nella partita di prima avevo Caterina Ah, è vero Oh cazzo Qui si sono fatti tutti grabbare da... Io intanto faccio volare gente Chi è che è stato preso e deve distruggere le anime? Le cose, i tentacoli C'è Anna, ottimo lavoro No No Fanculo No, veramente Io non sto facendo niente perché laggo Un tentacolo di laoi mi ha quasi shottato Leviamolo dalle palle C'è qualcun altro Ho shottato tutti i minion Voi fightate? Io ho shottato i minion con l'acqua Mi serve un oggetto per danni Potere magico Ok Ma qui non c'è il portale, vero? No Sarebbe stato comodo Tanto sono tutti distratti coi fight Tentacolo di merda Quanti tentacoli ci sono in dire? Oh, ho preso Ianna A me mi dà la cura Chi ti dà l'acqua? I tentacoli Come ti danno l'acqua? Quando li ammazzo mi danno la cura Perché? Con la mia passiva Come perché? Ah, è vero Con il terzo attacco No Ho messo di malamente tutti Oh, cazzo Tocca uccidere quel pantheon Fammelo colpire, fammelo colpire Grazie Dove andrà? Dove andrà? Eh, presi Levo pochissimo Però Poi adesso Pesa Distruggiamo sto coso Ho la ulti Ragazzi Salvate il vostro support Che ha salvato il culo a tutti Che support Per te Lol Ho shieldato Mi ha saltato in faccia Sei morto Sei morto Ma va Non lo sapevo Pensavo che Cosa te lo fanno pare? Eh, che sei morto Se non eri morto Non me ne accorgevo Perché sto facendo il support Forse per cogianna Ehm Sì Vabbè Mettiamoci questo coso Fastidioso Qui Ah Ho incatenato anche il filo Ok Stavo andando dritto Ho preso Yadna Io non vedo chi sta muovendo Che cosa Chi fa Mi sono morto Non sono neanche accorto Non sono stavo neanche guardando la mia vita Ti sei buttato in mezzo a 5 E ci sei morto Mi ha pensato che mi aiutaste Oh Strike Sì Molto strike Sì perché se gli mettono il cespuglio Loro li vedono in ritardo E non sanno dove va Vedi Vabbè Vabbè Basta E' stato stupido Tipo così Alla ulti Nel caso Ingaggiasse qualcuno No Fizz Che cazzo fai Ok Ok Lol Quanto farmai? Ho più farme di te E non mi avvicino mai agli avversari Se non mi fanno culo No E a ci muore Ti grabba? Ti grabba? No Gli sta sul cazzo Gianna Oh cazzo Dove vai? Perché Ti ho shieldato Eh vabbè Più di questo non potevo fare Non avevo la ulti Dove andate? Al suicidio Lo sapevo già che era perso questo Ho usato anche gli al Dai che ci muore Sì Sì Ho preso un assist Che buono Io no Mi fate finire Rabbaton Per favore No La lacrima della dea Che io tendo a chiamare goccia all'infinito Vabbè Trenta secondi alla ultima E Fizz Dalla colpa a Malphite Più la grappa Malphite Smettila di fare lo sborone Ti ho shieldato E ho fatto una kill Col tornado Vieni vicino a me Vieni vicino a me Ok Mi stavo saltando a torso L'ho preso Eh vabbè Attenzione battaglione Non si neanche ha fatto E provo che non si neanche ha fatto potere magico Ma chi? Avrà stillato sicuramente Ma chi? Malphite Malphite sta facendo tank E non potere magico Come fanno alcuni Venite qui Ok Ma chiacchiamo Eh sto registrando ma Presi tutti Oh cazzo Non si credo Hai fatto una kill Con il tornado Non fatte due Veramente Nooo Mi ha stannato Se non mi stannava Mi shieldavo Ok No non c'è io con i gold Vabbè Vabbè N'è così Hai una kill Più di me Le avvinciamo soltanto Per Cos Malphite E Le mie cure Vittor E le tue cure Malphite Dove vai? Io Ho preso io Non ho Non ho la ulti Ce l'ho tra dieci secondi Guarda il tornado Dove è? Prenderò qualcuno Sì Sì Decisamente sì Ho messo un altro tornado Ho la ulti Se volete un po' di cure Dopo Sempre se non schiatto prima Guarda quanto curo Hai visto? Sì Sì Vi avrei fullati Uccidetelo prima che mi ammazza Non faccio niente Io non faccio niente Cazzo Faccio niente Faccio schifare a salata Io ho curato Ho fatto il mio dovere Ho fatto il tuo sporco lavoro Esatto Guarda Tutti che vogliono uccidere me Guarda Guarda Perché sei senza vita Sei senza vita Shield Perché sei quello senza vita Eh lo so Ma Shield Chi sta muovendo? Difendetevi Difendetemi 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 Ok C'è un altro coso qui Vado a prendere tutte le cure che trovo E arrivo Il mio shield Dappi è un casino Chi sta muovendo a parte me Pantheon Eh vabbè hanno focussato me Ma perché è bene sempre me? No Ha focussato me Prima Pantheon Poi hanno focussato te E guarda Malphite D'attacco base Gli attacca Se l'hanno fatto per ultimo Come dovrebbe fare Di solito Eh si ma No E' rimasto fermo Malphite Non ha fatto niente Ah si? Si E poi si è accorto Che lo attaccavano E' scappato Quindi era FK Temporaneamente Io alla ultima Posso pure allontanare Dalla torre Però sprecherei l'ultima L'ultima Utile nel fight Però devo salbarato E mi dispiace No Se ne vanno da soli No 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 Scappa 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 No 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 Dai quanto talgo no Stavo prendendo me che ero la passiva attiva poi No non ho lo scudo Malf Vabbè si adesso si Guarda se vinciamo è perchè Malfight si è tankato questo mondo e quell'altro Eh E io faccio i tornati L'ho salvato di shield Shield E in tutto questo sono stato utile Spero No che ha fatto Ti ho shieldato Abbiamo vinto Sì Sembrava persa Vabbè io ho lanciato il tornato per sicurezza Stanno zitti Non scrivano niente Eh vabbè Comunque tra tornati e heal proprio Anche se ho preso un sacco Ho preso qualche kill fatta ad attacco base Non mi chiedere come Un paio l'ho preso col tornato E poi Ho preso tutti i assist con cure tornati Scudi Che che fai io